الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja ngèrèng kita bersama, kadhâreng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka pangajiân rutin sekaligus èsarengngaghi sareng saèbu arè khol sadhâjâna. Moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èkaparènga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja ngèrèng, awalè pangghiyân kita kalabân pamaosan Fatihah. Kalabân areng-sareng aniyat kaulâ panjhennengngan. Moghâ-moghâ padâ èparèng lanjhâng omor dhâlem abhâktè dâ' ajunanèpon Allah. Èparèng kasalameddhân bân kajembhârân. Èparènga jhâu dâri sadhâjâna bâlâ. Bismillahirrahmanirrahim. على هذه النيات وكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي الحبيب المحبوب صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأهل بيته الكرام. الفاتحة. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhân kaulâ panjhennengngan orèng mukmin. Sadhâjâ orèng mukmin mastè aghâdhuwân pondasi syahadat dua. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng syahadat nèka jhâ' kèng coma maos otabâ kèng sakadâr onèng, tapè ngèrèng artè bân ma'na ghâbây sikap odi' kaulâ panjhennengngan. Kaulâ panjhennengngan asholat jhâ' lepas dâri syahadat. Kaulâ panjhennengngan ka pasar jhâ' lepas dâri syahadat. Ponapa maksod syahadat? La ilaha illallah nèka kalimatut tauhid, kalimatul ikhlas. Kaulâ bi' sampèyan alako napa bhâi, kaulâ bi' sampèyan lo' apangèranna kacuali apangèran dâ' Allah. Dâ' pasèra asaot lo' siap apangèran, kacuali kaulâ panjhennengngan sè endâ' apangèran coma dâ' Allah sè aghâbây langngè' bân bhumè sareng sè essèna. Artèna ikhlas karna Allah, Muhammad Rasulullah, tèngka pola kaulâ panjhennengngan ponapa saos, jhâ' paleppas dâri peraturan ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mètala ibadah sholat, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Rèng, mayu abhâjâng bâ'eng padâ bi' engko' sè abhâjâng. Dâremma cara engko' bi' bâ'engnga, bâ'eng sè abhâjâng terro padâ bi' tang bhâjâng. Mèlana para rabu sè padâ molja, kalakowan napa bhâi sanaos manabi lo' asambhung ka ajunan Rasulullah, maka tadâ' nilai mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân andi' artè, tan-tarètan. Torè alakowa napa bhâi noro' paraturan Allah. Mon noro' paraturan Allah, tèng polè la kala ibadah. Magu bâdâ ibadah nèka dhâddhi ibadah. Sampèyan mèkol landhu' ka sabâ, mèkol nangghâlâ ka sabâ, bâkta la ilaha illallah, sampèyan bânnè kèng enga' ka hasèlla saos. Tapè kèng atoro' parènta Allah. Ghâbây sarat èngon ana' binè, ghâbây sarat ibadah. Dâpa' dâ' sabâ Muhammad Rasulullah jhâ' dina'aghi. Makola sarat ibadah mon dâpa' dâ' sabâ padâ karena tabut. Dâ' jhâ' tabut dâlâ padâ bi' bettès. Kemma Muhammad Rasulullah. Panèka jhughân dâ' pasar. Sampèyan bânnè kèng terro soghi saos. Tapè atoro' parèntaèpon Allah kaangghuy nyarè èngon bân ghâbây sarat ibadah, dâpa' ka pasar pajhujhur. Jhâ' kal-ngakalè. Teppa' parapa' la cella', pa' la ajâmma jhubeng kabâlâ jhâ' jhubeng. Nèka para musa padâ molja dâri kalèma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ampon alakowan apa, Pak, mon asambung bi' Kanjeng Nabi ollè ghânjhârân. Ngakan lè ghânjhârân èsapora dhusa. Asarèng lè ghânjhârân sapora dhusa. Bahkan neng-enneng ollè ghânjhârân sapora dhusa. Apa kèya sampèyan masang kalambhi? Or neng-enneng neng peraturan Allah, maka sampèyan jhâ' kalambhiyân sapora dhusana bân ollè ghânjhârân. Mèlana sampè' bâdâ dhâbu, "Naumul alimi afdalu min ibadatil jahil." Tèdung orèng alèm lebbi anilai mongghu Allah ètèmbhâng bi' ibadana orèng bhudhu. Orèng bhudhu bisa jadi ibadana bi' Allah lo' èangghep ibadah. Apa-napa? Karna kalèro cara. Tapè orèng alèm lo' marobbhu kecuali asambhung dâ' ajunan Rasulillah. Kalabân lèbât dâri kacarana mon tèdung dâri ka maca nèka, maca nèka, maca nèka. Sehingga makowa sarè tettep èangghep ibadah bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La mèlana, kaulâ kasempadhân neng arè malem mangkèn ngatorraghina kadhi napa carana adhâ'âr kaulâ panjhennengngan. Para Bu, tata krama rèng adhâ'âr nèka, bâdâ tata krama sabellunna adhâ'âr, bâdâ tata krama salama adhâ'âr, bâdâ tata krama samarèna adhâ'âr. Tata krama sabellunna adhâ'âr, sè partama, kaulâ panjhennengngan ngastètè jhâ' sampè' adhâ'âr bhârâng haram. Mon lo' kè halal jhâ' dhâ'âr, Pa'. Dhâbuna Allah èpakowa, "Ya ayyuhalladzina amanu, kulu min thayyibati ma razaqnakum." Tengok ya. Ya, orèng sè bâdâ iman kabbhi, mayu ngakana bân kabbhi dâ' lal-halal bhârâng sè langko' aparèng rejekkè. Orèng mon la endâ' ka bhârâng haram, adâ' karètana ibadah ètarèma, Pa'. Mèlana para Bu sè bâdâ molja, kaulâ serrèng nyampayaghi neng pangajiân. Lambâ' Nabbhi Musa. Nabbhi Musa, para Bu sè bâdâ molja, tiyap maso' dâ' tempat musholla, tempat ghâbây dâ' masjid, bâdâ orèng ajut-lojut nangès ka Allah. Terro tekka hajhât. Sampè' ataonan pagghun malolo. Akhèrra Nabbhi Musa mator, "Pangèran, cokop ponapa, ya Allah, orèng ka'dissa' la sembhâdhâna bârâmpa taon makadhâ ngadu'a dâ' ajunan, cora' lo' dikèrèng-pèrèngngaghi bi' ajunan." Napa jawab Allah? "Atadri anta ya Musa?" Lo' ngèdhing bhertha, ya Musa. "Lau annahu baka hatta talifat nafsuh, mastajabtu lah." Èk polè kèng nangès kadhâ' kèya bi' engko' sè ètarèma. Ella bhâdhânna jhâ' bâdhi èng mata kabbhi sè nangès ka sèngko', mo' pagghun lo' ètarèma. Bâdâ ponapa, Pangèran? Jhâ' kèng lo' onèng molaè dinna'. Èjâwâb bi' Allah, "Li'anna fi batnihi luqmatan min haram." Ajâ neng tabung èssè saompa' bâli bhârâng haram. Mon saompa' Allah dukana kadhi kènto, tan-tarètan. Dâ' remma mon kè salanjhângnga ngèco', salanjhângnga arampok, salanjhângnga mabudhu, naudzubillah. "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih." Yang dhâghing sè subur bi' bhârâng haram, noraka lebbi utama. Napa maksodda noraka lebbi utama, Pak? Kaulâ lambâ' hadis nèka lo' ngartè. Ternyata kaulâ tang-ghântangan mutlak, tapè kapapa' ulama nafsir hadis nèka. Orèng maso' noraka nè bânnya' sabâb. Bâdâ polana sè lo' asolat, bâdâ polana sè dengghi dâ' tatangghâ, bâdâ polana sè kowarasanan. Bânnya'. Lamon orèng sè maso' naraka polana ngakan haram nèka, Pak. Ibarat kaju bâdâ bâji'. Coba sampèyan ngala' kalarè. Kalarè kè' ghâring. Pamaso' dâlem apoy padâbu, lo' kèrè kello'. Kodhu neng-enneng ghâllu bhâru kello'. Tapè mon kaju nèka la paodi', Pak, tè polè kaju ghâring. Kaju nèka paodi' salèrana bensin, kan? Jhâ' sampè' maso' ghâri abâng ati saos lè ghurubâng, ya ampon. La orèng sè ngakan pèssè haram, dhâghing nèka ibarat bâdâ bensin. Orèng laèn ghi' lo' maso' naraka nèka lè konè kaadhep bi' naraka. Naudzubillah. Kaulâ bi' sampèyan mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Nomor dua, Pak. Tata krama orèng adhâ'âr nèka niyat nyokkorè paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kaulâ panjhennengngan. Kan memang kita èpakon, atoro' parènta kan sampèyan adhâ'âr. Ya ayyuhalladzina amanu kulu, kulu min thayyibat. Kulu nèka orèng santrèyan, fi'il amar nyandher ka wau jama'. Berarti parènta dâri Allah. Ngakana bâ'na kabbhi dhâbuna Allah, dâ' lal halal bhâreng sè langko' aberri' rejekkè. La mon èkanèyat bi' sampèyan sadhâ'âr atoro' parèntana Allah, maka ghânjhârân laèn. Ghânjhârân atoro' parèntana Allah. Neng ayat laèn lebbi jelas, "Kulu min rizqi rabbikum wasykuru lah." "Kulu min rizqi rabbikum." Ngakana bâng dâri rejekkèna Pangèranna bâ'na. "Wasykuru lah." Mayu bâ'na asokkor kabbhi. Nyokkorè. Nomer tello', para rabu sè padâ molja, kaulâ panjhennengngan tatarètan, tata krama sè nomer tello' sabellunna dhâ'âr, pakon abâcco. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-wudu qabla ta'am hasanah, wa ba'dahu hasanatan." Coba, jhâ' manabi wudu, mèla mon hadis jhâ' ghâllu nyo' mata. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-wudu qabla ta'am hasanah." Nèka mon ma'na bhâr-jhâbhârân, awudu sabellunna ngakan, ollè sèttong kabhâghusân. Jhâ' ngakan ghi' awudu ghâllu, tadâ' nèka ma'nana. Bânnè ma'na awudu nèng kèto, Pak. Al-wudu nudu' luwawi, ay ghaslul yad. Kaulâ bi' sampèyan sabellunna dhâ'âr, Pak, pakon abâcco ghâllu, ma' kaulâ bersè tanangnga abâcco, nèka sèttong kabhâghusân. Wa ba'dahuma, mon abâcco marè adhâ'âr, nèka duwâ' kabhâghusân. Kèng abâcco malolo, ollè tello'. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân polè, Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-wudu qabla ta'am yanfil faqra." Abâcco sabellunna dhâ'âr, maka dâ' kapèkkèran. Anapa? Kita abâlâ dâ' sè ghellâ', nyokkorè nè'matta Allah sè èparèngè bi' Allah. Èadhebbhi kalabân serba bersè. Sehingga bi' Allah Ta'ala dâri sokkor para rabu sè padâ molja, jhâu dâri kapèkkèran. Nomer empa', pakon toju' ngèrèng. Lagi, sampèyan. Mon toju' dhâ'âr, toju' ngakana sèla nèka sèttong makro. Sampèyan mon toju' ngakan, tadâ' bi' toju' tahiyat awal. Tadâ' bi' toju' tahiyat awal nèka palèng saè mon adhâ'âr. Ghâttu. Nomer dua, Rasulullah mon adhâ'âr sanèka, Pak. Yai, tengkul ta' odhi'. Kèng manajer koncèran, jhâ' tengkul ta' odhi'. Aku ikut tak kurang ajar, ya. Kenapa nèka, Pak? Cè' pakèng nyok-blunyo'. Yo, sonnat, cè' kèng dâ' nèka. Sè jelas, mon è Madhurâ, tengkul ta' odhi' bânnya' orèng nèka, tèngkana orèng sè kurang ajar. Kaulâ bi' sampèyan mon dâ'-adâ' ngorèng, pasopan ju-toju'. Bânnè matengkul to', namong mon adhâ'âr bi' binè. Bi' ana' sakalowarga, parjhughâ tongghul toko' tello ana'. Dhika para rabu sè padâ molja. Èkatèma dhâddhi bi' sampèyan. Toju' ngorèng, orèng adhâ'âr, imma toju' padâ bi' toju' tahiyat awwal, atabâ toju' tongghul to'ot ngakè buru nèka. Namong para rabu sè padâ molja kadhi ator, karna syarè'at nèka pa' ngoladhi adhât polè. Mon adhât èkento tongghul to'ot bânnya' orèng, tèngkana orèng korang ajhâr, laèn bi' neng Arab. Mon Mekka biyasa, ta' lejjhân konjhângan tongghul to'ot. Nèka para rabu sè padâ molja. È Arab nèka, Pa', mon kaulâ bi' sampèyan nya'-bânnya' orèng akento todus, masalah sing todus nèka èpa. Tapè mon adhârâp, adâ' masalah. Adhu, mon è Mekka jhâ' adhârâp. Mon akento adâ' masalah è Mekka. Kan adhât laèn para rabu sè mon dhârâp. Namong tan-tarètan, kaulâ enga' ka Syekhina Ismail, Syekh Tabrani dâ' Mekka, kaulâ pang bâdâ è Mekka. Syekh Tabrani biyasa, Pa', mana-mana adhârâp. Dhâddhi kaulâ sè èajhâk Syekhina Ismail, Pa', ngakana koco, Pa'. Sè ngajhâk adhârâp, ghi, Pa'. Ghi' to'it rèng adhârâp, Pa'. Oh, iyâ, Cong. Anapa para rabu sè padâ molja marè adhâ'âr? Kaulâ Syekhina Ismail adhârâp tello kalè. Dhilâ kalowar, engko' bisa lo' bâgi adhârâp, tapè kèyaè adhârâp tello kalè. Nèka para rabu sè padâ molja. Nèka mukasyafana Syekhina Ismail, Masya Allah. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, adhât neng tempat nèka memang perhatiaghi sènga'. La, para rabu sè padâ molja, sè nomer lèma', sampèyan parèto dâ' bâdâ. Napa sampèyan la lo' nyaman lo' terro, jhâ' dhâ'âr, jhâ' caci. Mon kasokan, dhâ'âr, kasokan ya wis. Bâdâ orèng dhing lè binèna la dâlâ lowar-kalowar sè atana' bâ' sè jhuko', dhing lè pa' lo' cocok, kadhâng ètambâ'â. Jhuko' apa ya? Mè' la rèya bhâi. Sè dhâri pa' lo' kasokan ghi wis jhâ' dhâ'âr. Mon kasokan dhâ'âr, dhâ' polè nèka Rasulullah. La, para rabu sè padâ molja, sè nomer ennem, parjhughâ orèng adhâ'âr sakalowarga nèka long-polong. Nèka magu sampèyan tan-tarètan lo' bhender, ya. Tekka' samènggu sakalèyan kala. Kaulâ kadhâng tello kalè samènggu dhâri. Ngampar lama è bâbâ, nga' talam na'-kana' pondhuk nèka, Pa', pangakan binè ana' bân samacem, adheng-bhâreng. Awo, nèka palèng rajâna ghânjhâr. Mon mangkèn jhâ' ta' toju' korsè. Adhu, rèng kapa, rèng kapa, la jhâ' tamba kotor apa, rèng. Mangkèn jhâ' la bâdâ nyama meja makan. Kapa. Iyâ, dâ' orèng toju' kabbhi. Pabâdâ makan jalan bârâ'. Makan jalan nèka lakona sapa, Pa'? Lakona Kristen. Sè warna-warni Kristen, mangkèn sèra sè alako. Kèyaè. Kaulâ bisa kadhâng merhatiaghi, jhâ' nèka lakona rèng Kristen. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa', è sawakto-wakto kaulâ panjhennengngan ngampar lama è bâbâ, neng tanèya, neng napa, neng teras, nè, otabâ neng amper, otabâ neng kèma, neng amper budi, ngampar lama, abâdhâi talam, dhâ'âr bersama, nèka barokah luar biasa, kan, ternyata. Kesunnatur Rasul. La, para rabu sè padâ molja, dhâbuna Kanjeng Nabi apa kowa? "Ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum fih." Ayo mon ngakan long-polong, rè', molaè bânnya' barokah. Nèka dhâbuna Rasulullah. Bâ' sènga' lakè binè nèka, Pa', pasalèng padâ merhatiaghi. Sè lakè kadhâng, "Lè', ayo mon ngakan, ayo." Kadhâng sè binè ngarèka mon adhâ'âr. Bânnè mabit dhibi' èdhân sè lakè, Pa', la ngakan, la kan ngakan dhibi'. Sè binè, Pa', la ngakan, ngakan dhibi'. Teppa' loko keluarga apa-apa aja. Sènga', sènga' padâ perhatiaghi, Pa', salang dântè'. Oh, mènta la pol 9 ngakan, mangkana sè lakè ghi' bâdâ tamoy, ghi' dântè' ghâllu bi' sè binè, dântè' kalowar tamoy. Sampè' ngakan nga 10, mènta la. Biasa, oh, sè binè' teppa'na rèpot, torè dhâddhi ghâllu. Nèka cara keluarga, para bu sè padâ molja. La, panèka nem, Pa', peraturan sè sabellunna dhâ'âr, nem. Mangkèn para bu sè padâ molja, salama adhâ'âr nèka 10 peraturan. Sè partama, jhâ' kaloppaè maca bismillah. Bânnè langsung ngompa, Pa'. Palèng sakonè' bismillah. Palèng sakonè' bismillah. Tapè sè saè, bismillahirrahmanirrahim. Tabâdâ kaul dhaif. Sè partama, bismillah, ngompa. Nomer dua, bismillahirrahman, ngompa. Nomer tello', bismillahirrahmanirrahim, nomer tello' ompa. Nèka dhaif, tinggal ka kala adâ'-adâ' lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kèngèng. Sampè' para bu sè padâ molja. Mon orèng ngakan maca bismillah nèka, tan-tarètan, sètan lo' bisa ngampo. Mèlana sampè' sampèyan mon kaloppaè enga' partengngaan, bâca, "Bismillahi awwalahu wa akhirahu." Atau bismillah manapa lo apa, "Bismillahirrahmanirrahim," padâ. Sampè' ka marè abâcco, sampè' adhu kolo kaloppaè maca bismillah, kaloppaè. Bâca marè ngakan, "Bismillahirrahmanirrahim," sètan sè ngampong ghellâ' ngota, Pa'. Èolla'aghi bi' sètan. Nèka para bu sè padâ molja. Namong, Pa', hokom bismillah nèka mon ngakan rèng-bhârengnga sampè' satala nèka tello èkampaè, nèka sunnat kifayah. Cokop bettong sè maca bismillah, sè duwâ', sè tello' ta' osa. Tapè mon awudu areng-bhâreng, Pa', 10 orèng ta' bâdâ awudu ngepet bersama-sama, nèka tong-sèttong padâ sunnat maca bismillah. Apolong tèdung cokop bettong. Mon sè lakè' sè maca bismillah, sè binè' ta' osa. Mon sè binè' maca bismillah, sè lakè' lo' osa. Bânnè pabit-sabit. Sè lakè', "Bismillahirrahmanirrahim." Sè binè' nyambi, "Bismillahirrahmanirrahim." Bânnè. Panèka polè, Bu, Pa'. Mon terro andi' ana' poto saè. Mon ngajhâk apolong tèdung, ngajhâk, ngajhâk, "Ayo, Li', no anu sè dâ' nèka. Ayo, Li', ngecas." Tapè cara dâri kèrèng mèn la auliya, orèng wali adhâbu, mon terro na' poto saè ngajhâk dâ' sè binè', wah, "La ilaha illallah." Wah, bisa lakè'. Mon endâ' nyambi sè binè', "Muhammadur Rasulullah." Wah. Èngaè. Coba dâggi' polè. Dâggi' ya, kamu lepak ghi, cocok. La ilaha illallah. Nyambi gombu, "Muhammadur Rasulullah." Mon sampèyan ngangghuy cara model ghânèka, na' potona masenneng ka kaulâ panjhennengngan. Luar biasa, Pak. Ghânèka parlona ngajhi. Iyâ, Kak, coba. Èlmona parlona èamallaghi, na' Pak, mungkin bu-ambu'ân neng pangajiân, apa ya, tokang ongghu. Enga' lè, dâggi' molè, dah. Pabânnya' la ilaha illallah, dah. Iyâ, para bu sè padâ oncèngè. Lah, para bapa' sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka sè partama. Sè nomer duwâ' nèka cè' rang-rangan, Pak. Kaulâ enga' nèka Tabrani, salanjhâng ngalambâ' ka Tabrani. Napa? Sabellunna adhâ'âr nèka sampèyan siap bujâ potè. Bânnè jâ cabbhi, bujâ adâ' cabbhi. Bujâ potè nèka pakè alos sè bâdâ lèpèr nè. Nèka jâ nolè sampèyan akèkè, sakèkè bhânten. Kasonnat dhâbuna Kanjeng Nabi, bahwa, "Ya Ali, ibda' ta'amaka bil milh, wakhtim bil milh." Kaulâ bi' sampèyan, Ali, mon ngakana awwal kalabân nyècèp bujâ, akhèr kalabân nyècèp bujâ. Dhâddhi, mon la marè kabbhi, pas nyècèp sampèyan, para, dhuli, pas nyècèp polè. Dhâddhi, nyècèp du kalè. Awwalin nyècèp, akhèrin nyècèp. Dhâbuna Kanjeng Nabi, pakowa, "Fa innal milha syifa'un min sab'ina da'an." Karna nyècèp bujâ sabellunna ngakan bi' samarèna ngakan, nèka salamet dhâri panyakèt 70 panyakèt. Luar biasa, Pak. Ponapa? Minhal junun, Sebagian dari 70 nèka salamet dâri penyakit ghilâ. Wal judam, bân penyakit judam. Wal baras, salamet dâri penyakit bellang. Wa waj'il batni, bân salamet dâri penyakit sakè' tabu'. Wa waj'il adras, bân salamet dâri penyakit sakè' ghusè'. Kè' ghighi termasuk. Nèka para bu sè padâ molja, kènga'è ghi, sampèyan la sowan dâ' binèna, kocèk lè' papa, pècè' lessana nè. Kasabâ', kodhungè para bu sè padâ, atabâ bâddhâi napa, ghi bukka' sè la dhâ'âr, dhuli pacèt. Sakalèyan bhâi. Yâ ghi sè la marè ngakan ngèpèrèng la tadâ' karè abâccona. Dhuli polè cèt-cèt. Nèka kènga'è nèka para bu sè padâ molja ghi. La para bapa'. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', sènga' mon adhâ'ârâ ngangghuy tanang sè kangan, sanèka jhughân ngènom. Mon ngakan orèng kangan kabbhi, Pa'. Mon ngènom, Pa', ampo kafir. Bânnya' è sè konjhâng. Lha, mon mabuk kèyaè. Mabuk kèyaè para bu bânnya' ngènom kacèr. Nèka alengngan rajâ, Pa'. Bânnya' ulama sè ngaramat ngangghuy tanang kacèr. Ta' bânnya'. Alasanna pona kotor wa-kowa. Paè kala langsung ènom bi' aèr kacèr. Nèka makruh alal mu'tamad, namong kaul dhaif haram. Dhâddhi mon sè adhâbuwâghi ulama haram bahwa ngangghuy kalabân asta kangan nèka hokomma wajib. Bânnè sonnat. Enga', nèka cè' bânnya' rè. Bân polè orèng ngènom nèka, Pa', mon sagellas, bâdâ du kalè atabâ dhâddhi tello kalè. Ngghi, ghellâ', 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 ngènom, ghi' paburu polè. Ngènom, paburu polè. Bânnya' cara ngènom, harak apa, Ma? Cè' ngènom kadhâ' jiyâ, heran. Kaulâ serrèng, Pa', ngatèla' konjhâng-konjhâng. Kaulâ sè heran mon kèyaè. Ella atèna jhubâ', tapakè kèyaè apa? Yâ, kèyaè ngènom kadhâ' jiyâ. Enga', yâ, patomanè para bu sè nèka adhâb. Bhender mè' tello' dhusa, Pa', mè' mon ngala' ulama sè makhluk dhusa, namong sapanèka koca' jhubâ' akhlak bi' syariat. Adâ' akhlak ngènom, model kadhâ' nèka. Sanapa nèka, kènga'è, Pa', mon akerrat dâ' kacèr, mon acopa dâ' kacèr, mon asèsè dâ' kacèr, mon akèlat kaangghuy tanang kacèr. Nèka cara Islam. Tapè mon adhing-dhudhing sè kangan, mon arèng-parèng sè kangan, mon lajut-mondhut sè kangan, mon adhâ'âr sè kangan, mon ngènom sè kangan, mon ongghâ dâ' masjid sè kangan kaadâ', mon maso' adâ' pasar sè kacèr kaadâ'. Cara Islam dâ' WC sè kacèr kaadâ'. Nèka para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ngghi. La para bu sè padâ molja, sè nomer empa', sampèyan mon adhâ'âr jhâ' lecca'. Bâdâ orèng kadhung cokor pasang, sambel pasang, pajhun. Nèka sènga' lebbi-lebbi neng jhâng-konjhângan, Pa', jhâ' ngalecca'an nasè'. "Kul mimma yalik," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ngakan kakè dâri bhârâng sè èadâ'. Dâri kinton, kalèna. Panèka ibu cerobek. Nèka para bu sè laos ngakan kadhibi', patoman sampèyan jhâ' lecca'-lecca'an nasè'. Nèka cara Islam. Nomer lèma', ompang jhâ' jâ-rajâ. Cara ngompang, Ma', celliyân. Adâ' sapèrèng dâri tello kalè. Mangkana mon Rasulullah, Pa', tello ghârighi'. Sabâgiyân bânnya' Rasulullah nèka mon adhâ'âr lo' lebbi dâri empa' ompang. Nèka kalabân dâri. Namong sabâkto-bâkto kadhâng empa', kadhâng lèma', tapè sè palèng segghut neng tello. Kaulâ bi' sampèyan lo' kèra mampu tinggal la lèma' bhâi, kèng jhâ' jâ-rajâ, Pa'. Nèka, nèka. Bân polè, Pa', lebbi-lebbi neng jhâ' pecak jhâ' pamonyè, Pa'. Bânnya' kan? Apa jhâ' ngakan padâ bi' jhârângnga kècak. Nèka, nèka. Nèka para bu sè padâ molja. La para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer ennem, sonnat kènyem. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr dhâbuna sahabat, "Jhâ' sè ngadâ' pèrèng, yâ, engko' lo' Bâ' sanggulâ adhâ'âr. Kanjeng Nabi ghellâ' mon adhâ'âr, bibir pagghun mèngkem. Kèng lakar korang nyaman. Nasè' nèko korang nikmat. Memang èator dâ' nèka bi' Allah, malèro jân-jân dhâ'âr. Nèka para rabu sè padâ molja. Keccap nèka pakon kènyem, nèka sè saè. Polè napa manfaatda? Mon nasè' nèka èkènyem, maso' ka dâlem lo' dhâddhi panyakèt, karna bi' Allah dhuli èpaancor, Pak. Dhuli èpadhâddhi, ghellâ' non. Dhuli èkèrèm dâ' man-kakaman, bân dhuli dhâddhi cècemmer. Dhâddhi lo' dhâddhi panyakèt, lo' ngendhep è dâlem. Para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nomer pètto', para rabu sè padâ molja. Jhâ', ghellâ' non, jhâ' jhâng-lajhâng tanang rèng adhâ'âr. Nèka, ngakan nèka la, lebbi-lebbi konjhângan. Mangkana bâdâ jhuko' sè terro wajib sè. Nèka bâdâ parangka ngala' nèka, Pak. Dhuli bâ'. Pakanna' ya, adâ' bâ'. Ya, adâ' bâ', di pakanna'an. Akoto dâ' kanca, bâdâ parangka ngala' jhuwa. Paèntar polè sarangka polè. Mereka la tao lebur, neng jhâlân konjhângan mereka nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nomer bâllu', jhâ' ampo nyerrepowan nasè' panas. Nah, itu. Para rabu sè padâ molja. Sampèyan napa ka kabur kepay atau kipas? Ya, bâdâ orèng sè moy ghulâ kok. Napa, Pak? Ila ghellâ' bi' malaikat jhâ' manossa, jhâ'. Nèka para rabu sè padâ molja. Bân polè kènga'è, Pak. Ngakan nas-panas è sèrep ponèka kawaris mèskèn, termasuk nyerrepo dâmar. Dâmar talpè' patè. Nèka jhâ' nèka. Sampèyan padâ nèka rè. Jadi, nèka la talpè' nèka. Padâ nèka la matè. Ada pangala kambing gebbes la matè. Kacara. La, para rabu sè padâ molja, sè nomer sanga', tan-tarètan, salama adhâ'âr mon bisa jhâ' ngènom. Kolo' ledden. Walhasil, Pak, mon bisa jhâ' nya'-bânnya' ngènom. Orèng nya'-bânnya' ngènom bâkto ngakan nèka kaka' rejhekkè. Dibârântè' marè, mala sè palèng saè, Pak. Marè ngakan neng-enneng ghâllu sakejjhâ'. Neng-enneng ghâllu sakejjhâ', 2 mennit, 3 mennit, pas dhâ'âr aèng. Nèka palèng saè. Engko' lebbi sapan kadhâng nasè' ghi' bânnya' la èènomè. Nèka tan-tarètan. Tapè ala kulli hal, pokok lo' teppa'na dhâ'âr, tadâ' masalah. Mon teppa'na dhâ'âr nèka mon bisa jhâ' sampè' ngènom kaulâ bi' sampèyan. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nomer sanga', para rabu sè padâ molja, sè nomer 10, jhâ' nyang-kennyang. Mangkana kaulâ bi' sampèyan tanapa tang jhuko', mon jhuko' nyaman, jhâ' ngakan ngala' saojhâ. Kaulâ bi' sampèyan tabunè pakon èssè'è tello. Èssè'è napa? Èssè'è nasè', èssè'è aèng, èssè'è nyabâ. Kadhâng kaulâ bi' sampèyan nyabâ dâlâ lo' nemmo kennengngan. Èngghi, kan? Dâlâ ngangan dâri kennyang dâlâ. Kèrana, Pak, kaulâ serrèng mator pangajiân bulân puasa. "Lau anna ahlal kubur, lau su'ila ahlul kubur bisababi mautihim la ajabu bid dukhamah." Jhâ' sakèng orèng kobhurân nèka odi' polè tanya'aghi, "Arapa, Pak, kakè mè' matè?" Engko' rè tao, Cong, kadhuli matè. Ngakan ghi' lo' ketten pangakan polè. Mangkèn nèka marè ngakan ngènom ghi' ngala' di-undi. Marè di-undi ngala' bunglon. Marè bunglon ngala' manggis. Enjâ' cang tabung apa bhâi ghâllu. Ada musuh ada wajah. La, parè ka-10 ghenna'. La, mangkèn para rabu sè padâ molja, tata krama sè marèna dhâ'âr. Sè partama, cocok ghârighi' nèka, Pak. Butèr cekka' nèka cocok. Namong padâ bi' ghellâ' konjhâng-konjhângan jhâ' nèbdhâ ghârighi'. Ampon cocok, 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 salaman. Nèka dhâni kanyakè'èn, ngghi. Bârâna mako sonnat bâdâ peratur, Pak. Kadhi orèng binè' aneng-senneng lakè binè' lem kamar nèka rajâ bhâjjhrâ èsapora dhusana. Ghâlânon nyèyom dâ' sè binè' sapora dhusana, ngellonè sapora dhusana, sajân mon no-ano. Allah. Nèka sapora dhusana mèlana para rabu sè bâdâ molja. Dhâbuna ulama, sadhâjâ noro'è napso nèka marèkatè. Terro rojhâk, la pas mellè rojhâk. Terro bakso, la mellè bakso. Terro cao, la pas mellè cao. Lo' ècengket sakalè ka marèkatè. Sajân tèyar atè kaulâ sampèyan. Kecuali sèttong mon ècengket justru sabhâligghâ. Sajân tèyar atè. Apa? Apolong tèdung ècengket. Ta' terro, la terrossaghi la malem. Dâ'-dâ' lagghu malem. Nèka makro mon ècengket bi' sampèyan. Tèyaran atè. Nèka para rabu sè bâdâ Ba'dul Auliya. Ghâlânon. Lo' hudur ka Allah kecuali halal mujamaah. Sè bisa hudur ka Allah untuk pangajimma sè rajin. Nèka para bapa' sè bâdân kaulâ molja'aghi. Èkaènga'è, ta' namong ma' kaulâ ghellâ' serba saporan kadhâ' nèka, nèka bâdâ peraturan, Pak. Mon kalakowan lem kamar, jhâ' kalakowan war-lowar. Wah, dârina cè' bahagia, nya'-bânnya' orèng pas lem-dulem. Jhâ' lem-maleman apa? Nowa beca, pas yon-yon, tas beca. Napa nèka? Jhâ' pas ngoca', "Jhâ' tang binè, sè lo' tao jhâ' binèna kakè sapa?" Nèka bâdâ peraturan, para rabu sè bâdâ molja'aghi. Kènga'è. Lah, termasuk mon sampèyan adhi'-adhi' rajin kadhi, cocok ghârighi' nèka. Sonnat nèka para rabu sè bâdâ molja. La para bapa', èngghi to kaulâ sareng sè panjenengan sadhâjâ. Nèka sè partama, marèna dhâ'âr. Nomer duwâ', para rabu sè bâdâ molja, abâli dâ' sè ghellâ' pakona bâcco. Jhâ' sampè' lo' abâcco. Nomer tello', maca alhamdulillah palèng sakonè'. Napa polè, pamaos? Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat tha'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Mon maca nèka sampèyan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Mon maca du'a marè ngakan ngaghi' buru nèka, èsapora dhusa sè kaadâ', èsapora dhusa sè kabudhi. Nèka menurut peraturan bânnè kèng kennyang, Pak, èsapora dhusa. Sala kennyang ghi' èsapora dhusa. Nyaman lo' nyaman? Nyaman. Iyâ, napa lo' apal, kaulâ lo' apal, tinggal, alhamdulillah, cokop. Bânnya' orèng marè ngakan sambi kètong, dek, patèng kok tèmpo kennyanganna. Patèng, patèng, apa soalnya sapa? Bânnya' rè kadhâ' rè, Pak. Marè ngakan sambi moler roko', patèng kok tèmpo kennyang. Ya Allah, nèka pèsan kasèra, jhâ' nèka rejekkèna Allah, para rabu sè bâdâ molja. La para bapa', sè nomer empa', sènga' jhâ' ampo abutèran, mon abutèran, ta' pèlè. Mon kotor sabâ', mon bisa bâcco dhâ'âr, mon lo' èbâccowa, pèlè bâgi ajâm. Bânnè paètar-paètar, para rabu sè bâdâ molja. Orèng lo' merhatèyaghi butèr, ènto abâli dâ' sè ghellâ', èkakapa' rejekkèna. Nèka para rabu sè bâdâ molja. Nomer lèma', sonnat kè'-congkè' ghighi. Namong padâ bi' ghellâ' sènga' pa'-bapa' kèng èbhu-embu', mon nya'-bânnya' orèng jhâ' kè'-congkè'. Bâdâ orèng marè ngakan, la malo ètokowè sakalè, la yodho. Kaulâ palèng yakin, cè' gremanga. Sènga', bâdâ kadhâng ngangghuy kè'-congkè', ngara bârâs kè', la yodho, yâ. Tanang, ya Allah, marè nèka bahasa salaman ka orèng, nèka nyakè' orèng. Sampèyan napa la kodhu kè'-congkè', Pak, tokoè, rè-karè. Nyaman, Kak? Kok bâji orèng, Pak? Napa la kodhu kè'-congkè', tokoè? Namong sè lebbi saè, tinggal ajâ-kajâ dhâggi' kè'-congkè' compo'. Kita lakon jalan dan dia kè'-congkè' sampèyan torè congkè' compo' dhâggi'. Lah, nomer ennem para rabu sè bâdâ molja, sonnat mor-pemmor. Namong iyâ apa diator ghellâ', jhâ' koncangan mor-kemmor è adâ' orèng. Nèka bâji' orèng jhijjhi'. Bânnya' pa-ponapa nèka soro jhâ' patao mor-kemmor, jhâ' patao ka orèng, asèssè, akerra. Nèka para èbhu sè padâ molja. Ènga'è nèka, nèka akhlak. Nah, para bapa', para èbhu sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Insyaallah, para èbhu sè padâ molja, dhân kaulâ panjhennengngan mon ghellem ngalaksana'aghi, nèka dhâddhi ibâdâ, sè adhâ'âr dhâddhi ibâdâ, sadhâjâ dhâddhi ibâdâ. Lo' salamet dâ' remma, Pa', mon la sadhâjâ dhâddhi ibâdâ, para èbhu sè padâ molja. Èngèng-ngèrèng, sanaos lo' sadhâjâ nga'-kènga'è sakonè' demi sakonè'. Alatè kaulâ panjhennengngan, malè kaulâ panjhennengngan paghi' lo' cokop salamet. Tapè rajâ pangkat neng ajunanèpon Allah. Amin. Allahumma. Para èbhu sè padâ molja, rassa cokop pamator katarètan. Sanaos dhâddhi kènto bâdâna moghâ rajâ barokah. Sèngghâ dhân kaulâ sareng sè padâ majelis sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, lem abhâkta dâ' ajunanèpon Allah, bân moghâ lo' jhâ' sèdhâ kaulâ panjhennengngan, kacowalè abhâkta iman, Islam, husnul khotimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma.